Zeliangrong Football Association biak thang rui Zeliangrong Inpui Football Lovers kaguayna khang neihlamei cham tii pat re. Mi kiu thu 14 tangmei edition Jadonang Memorial Football Tournament kum 2025 hei October tarik 11 kum 2025 khou kahaw puni the. Mi patuang mung khou hei Assam, Manipur khatni Nagaland khou naimei Zeliangrong Village Youth Clubs nunc rui guang kazauhlou nuh e. Entry form hei August tarik 18 khou rui September tarik 20 nganv tii patna bam puni. Khamliangmei submission of entry form hei September tarik 27. Entry form laalou nimei guay rui Zeliangrong Football Association tuang Head Office, Kakhulong, Paona Bazar, Imphal khou office hour lauthuan khwang 11 khou rui tingzin khwang 4 lungc khou Monday to Saturday hei laalou nuh e. Entry form hei dangka 1000 laa puni khatni registration fee rui dangka 5000 laa puni. Opening khatni closing ceremony cum football matches hei Khuman Lampak Main Stadium, Imphal East khou tatkei puni. League round khatni knockout round guay ruina Sai Football Grass Ground khatni Turf Ground, NERC, Takyel, Imphal khou tatkei puni. Champion team khang dangka lakh 2 le trophy tii puni khatni runners up team khang rui dangka lakh 1 lena trophy tii puni. Hei ru khou group khatni individual players nunc khang ni awards baihmei nai puni. Meic kaguayna mi patuang mung hei machuang chuina machuang lou kho twna tithaylou pi tuang the.